whanau watu le tua nei tai au. Mātou mana o mia lava le mana o luanganga pa ia. Te fio mai ai le tapo inga lau whanau nei tai au. Te tala ina o lātou finangalo mo mātou loto. Te tala ina o lātou fonga whātua tua. Ulu whale mai le anganga pa ia o lau fio. Ina ia manuia ni nei Sauniga. Fo ia tua i lama le vi inga ia te oelo mātou atua. Whamanuia mai le fonga lo nuu nei tai au. O na ulo swafa pele Yesu o Aso Tatalo tupai nei. Amen. Mo le silofia le tātou ekalesia, o le awhaia le tātou au mulimau i le itu la awha le tolu i le awhiawhi, pe a mai ato anai e pe ona masani ai. Walaulia whātasi fo i le tātou mawhtanga le nei tai au, lo whaia le tātou to anai whātasi lalo le hall, pe a mai a le tātou Sauniga o le Lauga. I lo i tū tamatau, o lo iai le Faletua ia lusi tu ua, o ia lea o le awhia ngai, mā tātou talo sanga mōlia i le nei sapati. I le o ngā tonu, ua nofo ia nei, e le tātou Failauga whaapitoa. Le sunga i le Faletua ia Olivia Failauga Seiuli, o le natasi e o tātou wha moe moe mo tātou loto. O ia nā te moli moli maia, le whiau mai le atua i le nei sapati. O nā vea i leo leo e whai masui, o le tātou e kālesia, e whawhela i atuai, i lau sunga le Faletua, Olivia, whawhtai le atua, sa ia whaalaulau le ala, sa utou whai malanga mai ai, o mawhai e ona tātou Failauga i le nei sapati. Tasi moe moe, wha moe moe le ekalesia, wala aulia ai lau sunga le Faletua, e au wala mai le finangalo le atua, molo na nuu i le nei tai au. O le Aso Tatalo, ia whamanatu e le atua, le angango le atua, ia te oi lau tāpenanga, au e tūlai, e wholafola na fionga, molo na nuu i le nei sapati. Whamanuia le atua. Whawhiloi atu foi, le sunga le whawhiangainga, ia whaulalo Seiuli, ma le no whaalo le nei tai au, le vaso tātou te leo toi Failauga, ai whaaftai le atua, wa ia Sauniga au wala whaapitoa, tātou te toi mafuta ai, i lona sapati le nei tai au, whaamanuia le atua i lau sunga, ma le ainga. Ua whione fo i ova iona luma, mana tau mai, o Jehova, o le atua alofa muti muti vale ma le alofa fua. E tele ngese lona toa sa, ai tele le alofa ma le wha maoni. E talitonu le mawhauwhau, au tātou sāwali mai le nāwa yasu. E tele mai noa noa i, whaafi tāuli na whasanga i mai tātou i le ala. Mai talitolu o nisi o ia whaafi tāuli. Nao o mai ai langona popole, ma langona tuatu vale ia te i tātou. Ma tātou whasili whaatasi ai, ma le au auna le atua o tāwita le salamo i luas fu ma lua whai mua mua. Lo watu ai, pe iwa e tu la fo i mai ea ia tea. Ai pe tai o lo malei fua mai, ma lo mātou wala whai mai le nei tai au. Ua lava lea e wha manatu mai e ia te oi mau. E leo tu la fo ina i tātou e le atua.
a ua tele lo nā alofa ma lo na wha maoni i a te tātou. O nā langa tatau ai le i a te tātou, o na tātou whapeane le nei tai au. Fo i lewi inga i a te oele atua. A wā o oe ona le mālosi umalawa, ua mawhai ai o na tātou au lia mai lo na sāpati. Whai leo lo uleo ma sui o le Failauga, whaapitoa nei tai au, whaapea le Faletua i alusi o mātou ilunga nei o le whata. Whaafeilo i atua i le tātou e kalesia, e masani ai. Nei o tātou Tinā matama mātutua, o a ingata e tasi o le e kalesia, o le malosi o le ngā luenga le atua i a lii Tamaita'i talavou. Ai mai sena i a tātou whanau iti. Whaafelo i atu ma le nganga fia i a te utou umai le nei tai au. A whai e nisi na malanga ua taunu mai whanua mātou te fia e whaafelo i atu i a te utou. Whaaftai le atua i lana taitainga o mwhai e ona tātou wheloa i le nei sāpati. Nisi mwhai o nā asia le tātou e kalesia, e leo mwhai o na māu atu i lunga nei, ai a whai o iei nisi wā si mai. Mātou te whaafelo i atu i a te utou umai le nei sāpati. Po whea le whata whai taulanga o lo e tāpua i ai ma au nai le atua, o lo ulu whale mai le malu o le atua le nei tai au. Ua tasi ai tātou i luma o le sira whanga keriso i le nei tai au le sāpati pa ia o le atua. Tau ina wha manuia le atua i la tātou tāpua inga i le nei tai au. Pe inga o le atua o i lunga o le ie se lau o nosfulu o le a tātou tutu lai ma wha awau e le Sauniga o le launga i le nei tai au whaaftai. Oh
tātou alala mai, I lalo, whaaloalo. Talu ai o roa, iai se suinga la I titi a o le tātou tapua inga I le so. Ma o le nei, sa pati ua whaapitoa lea mō tālo sanga. Mai o le mea lea, e wala aua tuaia I lātou, po Faletua o mantu ina atu iai a tātou pepa, e whāma na onga, na whapea o na tu ina atu iai lava noa, whaafitai lava. Yo awe lo mātua tua le o whialangi. Yesu Keriso lo mātua li I whaaola le nei Sauniga tongi ola mātua whanaunga sala. Le anga sala o mātua sosani lo taitua loina I mātua I taimi o soifuanga o whaingatanga whaafita au no nei olanga. Mātua talo le tua. Ia whaamlianga mo le matanga venga Tinā le tua whaamon se elofa mai mafutaina I mātou. Naunga mātou loto le tua. Ie whaangaina I mātou mo lau whiau marau ngāreu. Manu o maua lo mātou awanoa le tua. Mātou te au nei pe mo lau fio. Se whaamanuia nei mafutanga whaamon Tania mai ai mātou. Whaamangalo mātou se mātou sala. O mātou talo toi nei mea umalawa. Ono lo swafa Yesu. Amen. Talo e whaamoe naere, le whaamoe moe, ia tato whaamaulalo I muma le atua talo. O mātou tamai o le langi, ina me Yesu Keriso lo mātou le I whaola. O le mātou whaamoe moe lawa fio, ina ia maua I Tinā ma Tamaita'i, le fusia o le alofa o le tasi. Mātou talo e lawa fio, Sili o na mātou whaamoe lawa fio, o le ola lava lea whaavavau, ina ia whaapea o na mātou sauwhanga atu I le ola, wa e saunia mo I mātou, I lo swafa Yesu. Amen. Tātou te talo mo le whaamangalonga. E pa ia o i o wau au. Mai whaamanui na pēlo vi inga e whaavavau lava. Mātou atu I o lumali nei tae au re tamai o e sila mai. Whaanaunonga o mātou loto ina ia mawhai o na fusia I mātou le alofo lau fio. Maua I mātou whealo whani. Maua I mātou whaamalosi o le tasi. Maua e mātou le loto whaamangalo ina ia mama tāua a mātou au nanga ma mātou tāpua inga I lau fio. Pe au noa maloa nganga pa ia le tua e una ina ai o lātou whina ngalo mo mātou loto. E le mawhai, o na whaamaoni ma avea I mātou o lau whanau. Mātou te whaafitai fo le tua le whaamanga lau fio. Na mawhai ai le tua. Ona e au mai le fia mātou te ola mai mautinoa. Ua e whaamangalo mātou o langa angasala.
Ma Sauniga i mātou ma le langi ma le ola e whaavau. Talia mai le wala au le atua ono lo suafa Iesu. Amene. Tāle sanga, whaamumui nā e le loto e tasi. Le atu ai. Whaatasi mai lau whanau ralo I wholo malu ni tae au. Ofo I nātu o mātou loto ato toa I lau o fio. Mātou te fia maua Sauniga, lau tāpua inga ni tae au. I le anganga e tasi, e mālosi, so I fua ma le ola. Whaongai nai lo mātou wola ma lo mātou mālosi. Tau tua la ngā luenga o maua le amanoa. Le atu ai lo mātou tamā. Fesoso ani mai la o fio. Wawa e sila fia la mātou. Nau ma lo mātou fia au auna mo la o fio. E wilawa so mātou vai ma lele ato toa le mālosi. Ai ofo I nātu o mātou tangata whaatau waa I lau fio. E a whaasa solo ma ia whaamumu. Lau la mepa te tono lau e kālesia. A vea I mātou o le loto e tasi. Na ia mātou vivi I mwhaafitai lau fio. E mea sili o lo e whaia pēr mo I mātou. E le lawa upu o tangata whailo atu lisili ese o lo walofa tamā. Ai tau wia o se mea I longa ai lo mātou fia e au na matāpua I mo o ere. Le atua ni tae au. Wha manuia mai na mātou Sauniga. Wha manuia I lau au na o whea ngai ai ma se upu. La wha apeo na mātou wha longo ai mai lau o fionga. Ina ia wha apeo na wha mumu, wha lau tele lo finangalo. Ina ia mātou maua le sini, ma le ato o toa ni tae au. Talia le mātou o lenga tamā, wha maangalo o mātou se. Ona o lau lava suafa Iesu. Amen. Ia mātou talo sanga I nei tae au. O mātou tu ina atu mea uma I luma lau nofo ali. Ta māua e whaafonga ina ma ua e sila fia ina. A o lau ina. Mana onga o mawhitanga Tinā ma Tamaita'i awa ma mawhua ile nei. Fo I sāpati. Whaatulanga ina o talo sanga. Le ngata I le Lalolagi atoa. Ai whaapea te tonu lava o lau I kālesia tamā. Le atua tamā mātou te talo I whaapea o na whaamumu ina. Ni swinga fau. Yo mātou o langa. Ina ia mātou maua foi. Le loto e tasi, mātou te whaia ai lau whi au ma lau ngā luenga. Ta mā mātou te wala au. Alofangia ina ia tu ina atu I mātou o malawa pe o na laulawina I le nei sāpati. Mana onga ua folasia I luma lo no fuali. Ta mā mātou te talo, whaamanuia I lau au auna. Faletua ia Olivia. Na tufa mai ma whaasoa mai lau fina ngalo I le nei sāpati. La lofa ma ia whaamumu ma whaateleina, fe au whaaleanganga la ia fola ina I le nei sāpati tamā. Ia tātou malau a fio le atua tamā. Whaatasi mai ono lo lava sofa pelo Iesu Keriso. Amen. Wana watu iti a kono, mo le wha maupopohina o taulanga a toa matatu sifulua. Taila.
Io vaelo mātou ta mapaia, soifua mai lunga le langi. Tutu lai au auna, whaamanuianga, whaapeo ne whaamanuia i lau nuu, mai aso e ono o mō maali e atu. Whaamanuia ia i lātou le lātou fōai. Ina i mawhai o na mātou maua ta mau ainga, tu whaatu ma whaasoa, au wale lango ina o lau whi au ma lau ngaluenga, i so se tu o le Lalolagi e te whina ngalo i ai. Whaamanuia i lātou fōai, whaatasi mai, i lou lava sof pele Jesu Kirisi. Amen. Ia o le taimini nei ua whaapitoa mo le tala le whanau. Ia e wala au atua i le alo le Faletua. Ia o le taimini e tuina atu ia te oe. Whanau umalawa, a ngai mai luma o tātou na whoa i e luma i ia mo le tō tala i le nei tai au whaafitai. Test, test. Happy Sabbath, everyone. Happy Sabbath. Okay. Yep. Okay, hi kids. So my name's Mercy, and for today's children's story, it's going to be a bit different. So instead of me telling you the story, I had gotten kids just like you and a bit older back at my church to act out the story for you guys today. So I hope you guys enjoy it, and the story they'll be acting out is called A Miraculous Recovery. So if they can just put it up, thank you.
Seven-year-old Alozi was enjoying her play in her backyard when she heard loud sirens and screeching of tires in front of her house. She rushed back to the house just in time to see her father being wheeled out by some people. Alozi was worried for her father, so she tried to follow, but her grandma grabbed her and hugged her tightly. Granny comforted her, letting her know that her papa will be taken care of. Grandma suggested that Alozi could pray for her papa to get well soon. Several days passed, and Alozi continued to pray every day, asking Jesus to heal her papa. Soon she began to wonder why Mama was also missing. What happened to them? Did they leave her behind with Granny? Then one morning, as Alozi was just getting out of bed, she heard Mama's voice. Excitedly, she dashed towards the kitchen. Mama gave Alozi a big hug and let her know that she was going to go visit Papa in the hospital, and that her Papa would be very happy to see her. Alozi couldn't wait to see Papa. She walked into room 232. As soon as Alozi saw her father, she smiled and hugged him tightly. She let her Papa know that she had been praying for him. Papa was happy to see her, but she noticed that he couldn't move his right hand as before. He also seemed to speak very strangely. Would Papa be able to walk again? That night, Mama explained to Alozi that Papa had a sickness called stroke. It would take some time before Papa would recover completely. Alozi looked at Mama with confidence and told her that she knows Jesus will heal Papa. Her mother smiled. With this, they both agreed and began to pray for him. Soon Papa came home from the hospital, but he had to go very often for treatment with someone called a physiotherapist. They made him exercise his legs, arms, and his hands, and after Papa came home, he continued to do all the swinging of his arms, legs, and hands. Seemed kind of strange, but Alozi continued to pray and ask Jesus to heal her Papa. After many months, one morning, Alozi heard some excitement from Papa's room, and he seemed to be calling her. When she stepped into Papa's room, she was in for a surprise. Papa joyfully looked at both Alozi and Mama as he took several steps forward. "Thank you, God. Thank you, Jesus," he exclaimed. When Alozi saw this, she couldn't help but smile and think to herself as she looked at Papa. Yes, Jesus answered my prayers. I knew he would do that from the beginning, and I can trust him. It's a miracle. It's a miracle that Papa can walk and talk again. After a few more months, Papa was able to talk normally again. He preached just like he did before his sickness. He could also walk again, except with a slight limp. It was a miraculous recovery. Jesus never fails us. He knows our needs and will heal according to his will. Luke reminds us, "For with God nothing will be impossible." Luke 1 verse 37. Okay, so that was our children's story for today. So what our lesson was today was to show how important the power of prayer is. And it was also to tell us to keep praising Lord and also trust him when things get tough. And also that miracles can happen when we believe in him. So that is today's children's story. I hope you guys enjoyed it, and thank you so much for listening so well. You can go back to your parents now. Thank you.
Ia aoanga I mai ia le au fai pese. Ua levan tau nei lunga I le au fai pese. Ia o le whi au lo au ina mai le nei pese. O le nei vi inga ia. O le ale umi e te tatalo ai. O le ale umi e te whaaluina. E te tatalo ai I le atua. O le mea ia e le o iese tatalo. Ia au tue au mai le whi au nei sa pate ala I vi inga. Ia au tā pena mai ia le whi au whiliwhilia mo I tātou. Whaftai. Friend
Talofa manuia le sapati le ainga o le atua. Ua tau whaamalulu atu wa tau me ia lau whai pese. E iai le toe ina o le mātou e kālesia i lalo vai i aso ia. E whaingoa o le 10 minute. Ua malo rola si toe ina le ai le mawhaina ngalo ia e sauni loa peo ia le ilunga le lisi launga. Ia mana ia tatou wo le lotu nei wana 10 minute ale umio launga al toe ina. So e le la 10 minute la le tatou launga. E pena 10 i tu la tatou. Ona sa pati whapitoa mo Tinā, e tāua, ia e tatonu o le ale whapena, ia le tau mawhai lava, ia o le a oto mai, ia vaenga tāua o le whiau whapitoa nei sa pati. O te tūlai ma le awa ma le whaaloalo tele. Whatulo foi i le soli tūina o le paia ma le mamalu, o le sauwhainga le ainga pele o le atua. Tainane le su o le sunga le taitai malona au ofisa. Ai maise o le tapua inga mau ala mtanga luenga o Tinā ma Tamaita'i. Sa le aise manatu o le atu la e le whatapaia le atua neva ngā taimi o le savalinga whaale anganga. Awa e to tele i la ato o loo talenia i le fola ina o le afionga le atua. Ai peitai, ia o le avanoa ma le vala awina o se whaaloalo ma se whaaea mauangata mo se ua filifilia ina. A o se whaamanianga foi mo le au na vai. A o sa uni e whai ma fonga o le atua i nei sa pati. I whaamawalunga ina ai lona vi inga. O te mua na whaaftaia i au whainga luenga i lunga le whata, le sunga le Faletua mo le whaafeloa inga mātanga o fie, ia le ngata fo ilea i o le Faletua, sa ia taitaia ia tātou talosanga i nei sa pati. Ia o vaenga ia wha tā ua lava o le tātou whiau le nei sa pati. Ia le sa wha leo ina e nei o tātou Tinā matitua nei. Ia taltonu wa wha afonga ina e le atua mana onga. Ia mawhina ngalo fo i o le ekalesia. Ia o sauni le whiau le nei sa pati. E fia lava fo i le anganga o na ua mātou wheloa. E fia manai o mātou wō mamae. Ia o ainga, o la tofa i ua lewa no mātou ngalulue i ekalesia i Samoa. Ia le sunga to ina ia whono i tū mua, Fish on England. Ia to ina ula vale leo masoe Angie. Ia o talusia ua umale ula vale to ina. Ia a oaso ia. Ai vi ia le atua o loo whangoa ina i whiau man ngaluenga le atua. Ia wa lewa no mātou ngalue mai le ekalesia ia pia le mawhai o na ngalo ia ekalesia sa ngalulue mai ai. Whaftai le atua leo maua le awanoa ma le whatua ia pepe ma le nofo alo. Fia lava o tātou toi wheloa i le nei vai ngā taimi o leo langa. Ia ai mai se foi ia ina ua e ova ma se lua sifulu anga i tau sifulu tau sanga o mātou ngalulue ia pia, i ono mātou ngai lea i siusenga, ina ua whaatau whanua fo i ele ale misiona. Ia, mātou olo mātou i siusenga, lea lana mātou e kālesia i loa ma le Faletua ia Rachel ma vai, ia, whai fo isi umi o mātou ngalulue i siusenga, vi ia le atua ono awala o whai fo ona wheloa i fia, ia e mai se fo i le loa ma le lautele, o le mamalu o tātou a inga lotu ai mo i lava e tātou te māsani. Ia ai ese uma lava ia e kālesia o lo tātou ngalulue ai. E toi wha sautua lua atu le whawheloa inga matango fia le sunga le Faletua. E toi ufa lofa mwha lofa tu ai le mamalu o le tātou wau fia le nei tai au tā lofa lava. Ma na ia pe ai liliu ana yo au tafa ia mai fa lofa i leo lua so
ia whaamanuia ia ili sa pati. E ile pese leo te mana o e tātou te pese whaatasi mai ai ia o le i a o tā pena lo finangalo ia ili whi awan nei sa pati ma futa whaatasi whaamulumole lau sunga le tāla au. Tas lua ma futa fatasi ebi aleli ma futa fatasi ile loto etasi e ya semelele ole atupu ile lalolagi ua buanga mafuta fatasi ebi ialeli ya tatalo fatasi ebi ialeli ya tatalo fatasi ile loto etasi e yai semelele ole atupu ile lalolagi apua buanga ya talo fatasi ebi ialeli puno mailo wao mo le tātou talo mātou to ea atu le atua i lo mamalu mātou te talo ma le whaatawanau le mana o lo wanganga pa ia a fio mai e le tapua inga lau whanau te tala ino o lātou finangalo mo mātou loto te tala ino o lātou fufonga mo mātou mata o le whaatuatua ina i o mātou i loa manino lo finangalo mo i mātou i le nei sāpati maaso umalawa lo mātou wola whamanuia i la wafionga o la whaitawina whamanuia fo i le whaafonga lo nu whaonga ina le tangata whaatauwaa se mea whaingaluenga i vi ia ai la wafio o le mātou talo le ala tulo swafa pa ia Yesu. Amene. O le autu whapitoa o le sāpati o talo sanga Tinā ma Tamaita'i o le Lalolagi. Ua whaautu ina whapene, whaamumu lo o langa tatalo. Peto e whaaola ola lo soifuanga tatalo. Peo no tau whaafonga iai ale e tātou talo sanga i le nei tae au, e wha lava vaenga o le tātou launga. Peo on whaaleo ina i a tātou talo sanga. Whaamumu lo soifuanga tatalo. Tusia le nei launga whapitoa e le Tamaita'i a Dr. Linda Maylene Cole, o ia o se director o le matanga luenga Tinā, ma Tamaita'i i Amerika. Ia wa ia tusia le nei wheau whapitoa, ia mo le sāpati whapitoa foi mo Tinā. O sa whasili whaatupu manatu mo oe maau i le tae au nei, o whape i mai lo soifuanga tatalo, ma loo wōlanga tatalo. Pole a lava lautali i le nei tae au. Ai, ua toe au maia e taitai, ia le nei wheau matangofie, e toe langa ina ai, yo tātou loto, e ala i le tatalo, a wā o le malusi anga lilo lea, i so se savalinga, so se whainga malanga ale tangata soifua whaaleanganga,
Hau tātou whaatali atu I le aso e fio mai ailo tātou matai. O ai tali tonu e iai lātou wa aunga tatai tatalo. E iai fo iai lātou wa matuale ai ase tatalo le vai aso atoa. Ia, a le ulana foi, pato atatalo ape au o mai I le falsa sa pati. Ai whawhitai I le nei fe au tāua, ia ua toe whamanatu mai ai tātou le tāua, o le o langa tatalo. O le tātou tusi whaitau, ia wailunga le lau papa whaamulmole a whape manino mai ia lau sila sila, tātou whaitau whaatasi mai le tātou maule ilunga whaamulmole. Lo tātou I o le lei o le na malau mai e tātou lo na lei sili lava. O na o lea wa ia fola ina mai ai o ne sili lava ma le au ngā. Na ia tau sia whaatasi ai o tau I le ami o tua. Ina I o sosona esa o tau I le ami o le ama o I le lalolagi. Tatalo, na te au mai ale mana, po le paua lea o le atua, tātou te maua ai mea uma. Ai sili lo le nā, saunia ai I tātou mo le ola atali. Ma tātou toi foi ai I le amio, I le amio atua. Ma o tātou wa amoni lava le nā, a wa o tātou na whaia I fōlinga o le atua. Mai au foi o no tātou whaapei, o le amio le atua. Wa ia fola mai foi me sili, ma le au ngā, ia whaamanu ia ina ai I tātou uma. I le amio lea a le amio atua. Ina ia ave sea ai le amio le anga, ma tu ina naunga o le nei o langa. Na mawha asoa ma se tasio o a uo. Na ia whailoa mai a te au lona whaafita uli. Ona o whaalonga lea malitutoa. Sa o whaalo tele lea ia te ia. Ina umal ma whaasoa na ia whaapea mai a te au. Ai se ame tate le te talo ai. Na o tali atu ia wale lea lea se a whaina. Matau tā ua lea fo iwa aenga. Po lea au wala e whaatino ai le te talo. Ua avea ea le te talo. Ua na o taimi o Sauniga I sa pati, e masani ai. Taimi ua tātou matua I mana o mia I lava, le atua e vesosoani mai ai tātou. O le tatalo, o se vaenga tā ua le olanga kerisiano. Mai titusa le I lava ia le tā ua, o le ea le tātou te mana vaina. Ma le ea, ma le tatalo I le ola. E whaamaonia lea vaenga. E le ai ma se tae au tātou te whiala mai ai. Ua le ai se ea tātou te mana vaina. A leo le nā, ia pēna o se sfulu lua I tū lao le aso tātou te mana vaina ai le ea. Ia, ona umatafo I lea. Whamai lua sfulu wha I tū la, o le mea alofa le atua mo I tātou. O le ea o lo tātou mana vaina. E le whape nā pe o le taavale. Taavale a alu wa umal pensini. Ia ua tū wa le se, wa le mwhai o na whealwai. Mai le whape nā le mea alofa le atua le au mai e tātou. O le ea o lo tātou mana vaina. Mai tātou te whaafetai lava I le atua. I le nei mea alofa. Is a free gift from God. O le ea o lo tātou mana vaina. Mai whape nā fo I la tā ua o le tatalo. Tatalo I le ola. I le tusta singa Tamaita'i o ele na waita. O le tatalo, o se mea e matua mana o mia. Ona o le ola lea o le tangata. Tatalo wha le ainga, tatalo wha la wai tele. Pa mai ele wha atulanga ina. Peitai, o le tatalo lava ia. O se mafutanga lilo lea le tangata, ma lona atua, e wha atu mauina ai, lona ola. I le whaitau foi a le tangata tautaua o le toi fuataina o Martini Luteru. Au noa ma le tatalo, le soifuanga o le kerisiano, e le isone e se senga ma le tangata,
ua whaingatā ona ola ua le mānawa. Ma o le mafuanga na ua wala au wai ke riso ia te oe maau i le tae o nei, i o tātou sa ili ia te ia. Ia o tau o mai ia te au, o tau uma o e ti ngā ina ma mawhatia ia venga, o au foi e mālo lo ai o tau. Ua au mai e le atua le awa noa, o se whaamanianga, tātou te o mai e taito atasi o na luma, e ala i le tatalo. Tu ati ia te ia o tātou mawhatianga, ma a venga ma mawhauma. Tamaita'i o Elena waitana ia whapea mai, o le tatalo, o le tatala ina atu lea o lo loto, i le atua pe o se wo. E ei nisi o tātou, ua lewa no tātou amoina ia a venga ma mea whaingatā mai le fia tausanga i o tātou molanga. Pamei o le umi e te tau aveina ai ia venga o le olanga. O le atili fo ile nā o le polonga ai o lo mawhauwhau ma e mawhatia i lava. Ai watoe au mai ale nei mau, pamei tātou sa ili i le atua e māma ai a tātou avenga. Pamei na matua i whaataua ina lava fo i e keriso lea mālosi anga a o iai lo tātou lalolagi. Tele māno anoa i ngā luenga wha missionare, a ke riso na ia wheso tai atua i lona tamā o i le langi, e ala i le tatalo. O sa ilinga ia maua le paua, po le malo si anga mai lona tamā o i le langi, a walu i tau o le aia wheangai ai maia, palana misiona. O lo ta ua fo i e mātai o i lana tusi, ina ua tu ua i e su lona au soo, o nā luatu ai lea o ia i leisi tu o le maunga, mātatalo ai na o ia. Mātai o sifuma whālon whai upelua sifuma tolu. Tusi fo ia luka. O lo whapea mai luka e ono alon whai upe sifuma lua. Na alu le pō o ia tatalo i lona tamā o i le langi. Mo le mau mai fo le māreko e mua mua alon whai upe tolu sifuma lima. I le sengi o le tae au. Na ia tu ua le fale mo se nofuanga panga noa e tatalo ai. Wo oe le nei tae au, ai whape whea o e maa. Mata ele o se lui fo i lea mo i tātou le whanau le atua. Ina i o tātou ola ina ia le soifuanga tatalo o Yesu. Tatalo whai pea, tatalo i aso uma, taimi uma o lo wolanga. Ele whape e o mai loa whaafi tāuli, o le olanga ia whato a tātou talo pe mantua le atua. E ei taimi tātou te ti e ilo i lunga le tono le waalele po Failauga tātou te anga i ai. Ia ona saputu le loa leo a tātou te talo. Ia ai mai le fia le umie te le te talo. Ia wa te ilava ia le whaafonga le atua tātou tamā ia wa saputu atu le te talo. Ai whamai e tā ua i olo wa. Ta talo i taimi uma, ta talo whai pea. Le mawai le pō ma le au pe o Yesu. Awala au o mai taimi whaapea. Ia po le alawa le tūlanga e o ia i tātou le malanga le maliu ma le oti pe pa ule wa alele e ia alawa tāpena ina i tātou mo le atua ma lona fina ngalo. O le nau ta inga na o le tusitala i le nei tae au. O le tatalo, o le malo si anga lea na te whaamumulo tātou wola whaaleanganga. Ile nei sāpati. Whamai ao o ina mumu mai ai alo iafi i a tātou tatano. E a awhia o tātou wolanga. E a awhia o tātou ainga. Whaapea i lātou i o tātou au tafa. O le ale winga o le meo o le alo iafi. Ia o tātou sila fia umalawa ia pe a whaise e umu wa atu le malumalpa ia o le atua. Ia e te sila atu i alo iafi o le umu ma. Ia whamai e te tau ana whapena le a asa ma le mumu o tātou tatalo. Ia ona au mai ai leo le sifa upunga lea. More prayer, more power. Te leo le tatalo, te leo fo inao le tātou mālosi. Ia e le pese fo i le masani lava ona pese ai ia tātou whanau yaso ai. Praying without ceasing. Tatalo e le au noa o le finangalo lea o le atua.
O leo tātou anga iloa i le tātou whiau whiliwhilia o le nei sapati. E wha lava manatu pupu o le tātou launga e le umi, tonu a pupu a e tāua. Maua le a ano moni o le nei launga, o te iloa le a le ngalo i lo fina ngalo ma o tātou loto, ia whiau au mai o tātou taitai, e toi whaola ola ina ai lo soifua ma lo tātou wola tatalo. Awa o le malo si anga lilo lea, tātou te maua ai le so tanga mawhanawhana, ai sili atu lo le nā, o le malo si tātou te au nai pia, i le ngaluenga o wala awina ai tātou. O le manatu moa mua o le tātou la unga nei sapati, o le tatalo e whaamumu ina ai suinga. Prayer ignites change. O le ale winga o lea vaenga, esa le tā ua o le vaenga mua o le whiaua nei sapati. Whaamumu ina ai suinga. Pea o ino tātou talia Jesu Keriso, i o tātou o langa. O na moli mau mai ai leo le apostolo Paulo, o le nei, a whai o ia Keriso setas, o le tangata fōu, ua mawai me tuai, ua whaauta, ua whaafowina mea uma. Lua Korinito e 5 alona whai upe e 10 ma le 7. Whamei te tau ono tātou savavali i le ola fōu. Ai ona o lo tātou na aturanga sala, e lea e aia lava i taimi uma. O le mea le nā woe, e matu wā tā ua i lava le tatalo, o le tātou whisota inga lea, ma lo tātou ta mā o le langi, a wā le soifua manuia wha le anganga o tātou tangata. Ina ia mawhai o na suia i tātou, suia wha pēwhia, wha tuputele ina le alofa, wha tuputele ina le anga alofa, wha lautele ai foi, la tātou moli mawatu, i fafo, maisi, saunia mo le afio wha alua mai o le atua, o le tātou ali o Jesu Keriso. Moli mau mai le mātai o 5, i le launga Jesu i lunga le maunga. Wha mai sa ia wha ngā ina ai, ia le whaata i ta inga o le maasima ma le malama lama. E wha matala i lona au soo. Le awala e wha mumu ai e ona soo suinga i o lata wolanga. I le mātai o le 5 o lona whai upe 10 mal tolu. Wha mai o tau o le maasima o le lalolagi o tau. Ai a whai e maa ngalo le maasima. Pe se ale mea e wha mai ai. E le aise mea e toi a ngai, na ona lafua ina i fafo, masolia e tangata. E iai tina o le matau e ka le sia e, a o i taimi o toa nai. E le te tai nofo leisa i longa e maua le whang masima. I o te iloa e i fo i tātou e whapena. Ia e whamai e le tā ua o le masima le sau i le tātou whiau. O tau, o le masima o le lalolagi. E le mawhai foi. O tau o le malama lama o le lalolagi o tau. E le mawhai o na lilo le ai ua tū i lunga o le maunga. Whamai o lona winga o tātou o le malama lama o le lalolagi. Ia popula atu la wā mio, ma la wā mio, e whaailoa atua i tangata o tātou o ave whiaua le atua. Pe a whai e whaatumuina i tātou. I le anganga pa ia o le atua. O le aso ma le nei sapati Tinā ma Tamaita'i. E le ngata foi i le matanga luenga Tinā. Ia e maise o le tātou e kālesia. Pa mai ua wala au Jesu mo oe mau. Tātou uma o le maasima o le lalolagi. O i tātou foi o le malamalama o le lalolagi. O lana mo e mitinga. Ia tātou whaamumu suinga. Ena ia au mai ai le malamalama i le mea pongisā. Ia avea fo i tātou o le masima, ia au mai ai le tofo lelei o le atua i le lalolagi. Pamai au tātou whinau e avea ma malamalama i o tātou tua oi, ma tangata o lo tātou moli mau i ai. Tātou tatalo i le atua. Ia tatala whai totoa ma avanoa. E mawhai ai o no tātou i loa mana onga, o tātou tangata, ma ia fesosoani i awala,
tātou te tali atu ai o lātou manaonga. Ioi, o le tatalo, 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 na te whaamumuina suinga. A whai e iei o tātou winga vai o leo langa nei. Winga, Failauga wa itala, ia o le whaifua o le tala o leisi Tinā, ia pe e te ita fua i lesi tangata, whamai e mawhai e le atua, o na suia i tātou. Whamai tā vita i lana tatalo, salamo e 5 sumaltasi alo na whai upe sefulu, le atu wai, ia e whaia se loto ma moa, ia e whaafo wina se loto mau, i to tonu i ate au. Pea e whaita wina le mata upu atoa leo salamo e 5 sumaltasi. Whamai e ui lava na i loa e tā vita o ia o le tangatanga sala. E whamai sa ia tatalo atu i le atua, i lana whaamangalonga. Na tatalo fo i tā vita, ia au mai le oli, o le ola tanga i ate ia, ma ia tā au fi mauwina fo i o ia, ma le loto fia. E leo se tatalo fo i le nā wo oe, tātou te tatalo tuai i le atua i le tae au nei. Tatalo i le atua ia au maia i lo loto le nau i tiute o lo whaatinoina o le ekalesia. Au mai, tatalo ia au maia te oe le loto mama. Le atu wai a whaape o lea o te loto palapala i le isi tangata, tatalo whaamole au maia le loto mama ia te au maia le loto mawalalo, au maia le loto le lei. Pei ona tatalo tuai le au na o tāvita i le atua. Pese fo i lea tātou te mana o i le sunga tala au, usu maali e mai ai, ia le tā ua fo i o levi inga, it's no longer I that liveth, ia au, vai ngai lua o tātou fi au. It's no longer I that liveth, but Christ that liveth in me. It's no longer I that liveth, but Christ that liveth in me. Jesus is alive in me. It's no longer I that liveth, but Christ that liveth in me. Vai ngai lua o le tātou launga. O le tatalo, e whaamumu ai le whaamoemoe. Prayer ignites hope. Tatalo, e whaamumu ai le whaamoemoe. O le ale winga o le. Winga o lea vaenga o le tātou launga. Jeremia luas fumaleiva,
whaamule mole ia. Se i o tātou whaitau whaatasi mai ai whaamule mole. Ai leo mālaia. Ona o tau wala au ai lea ia te au. Le o fōi o tau ma talo ia te au. O te whaalongo fōi ia te o tau. O le whi au le nā. A le profeta o Jeremia. Pa me o whi au o wha mawhanawhananga. Whi au o le wha mālosi. Whi au o le wha mautuwina. A o iailo na nuu I taimi whaingatā. Ma ua whaolinga mai ai. Ua le ai so lātou wha moe moe. Ma ua le ai se senga. O taimi o le nuu o le atua. Ma le taimi le neu o tātou wola ai. Tau a Ukraine. Tele tangata ua whaata ape ina mai o lātou a inga. Tau a Pakistan ma Suria. Tau a I totonu lava o Afrika ma isi e le tau whaailoaina. Ma ua tātou mo le mauina, le tele o mau whaalavilavi, whaafita auli, le tau o le soifuanga, ua si maua e ilunga. E o lava foi upo whai o le malo, o mala whanātura, le ola mativa ua iai le Lalolagi le taiminei. Ua le masino, le tūlanga pangātia ua iai lo tātou Lalolagi. Ua sa ili tangata mo se whaamoe moe, e o lava I le whaamoe moe le uina o se tupe. Mai wholinga mai ai, o le toʻatele o nei tangata, ua le aiso lātou whaamoe moe. Pamai o le taimi nei, e ao io no tātou tatalo mo I lātou. Ua uma na whaeloa mai e le profeta o Jeremia le mautinoanga. Pamai o le atua, na te whaafofonga ina o na tangata. A inga, a whenga iai ma nei whaingatao ngaonga, o lea ua iai le Lalolagi le taimi nei. Ua foina e le atua, le iai o le whaamoe moe mo I tātou uma. Na te le tu ua I tātou. Ai saunia e ia le mea, tātou te le iai. Whamaia o iai ia Peteru I le whalepuipui. Ona o lona launga ina o le tala le lei. Na whamemea ai le ekalesia. Ua whaolinga mai ai wale ai se lātou whaamoe moe. A o se awala, e toe te tala mai ai Peteru mai le whalepuipui. Pamai nao mai le ekalesia, ma lātou talo whaatawanau I le atua. Na whaafofonga ina e le atua, a lātou talsanga. Mana auwina mai ai le angelu, ma te tala Peteru. Ona o le tatalo whaatawanau le ekalesia, na mumu wai le whaamoe moe. Wa venga winga ese, I le tatala ina leo Peteru mai le whalepuipui, ngaluenga sifuma lua lon whaipume moe o le sifuma fitu. E o lava foi le mole mau al apostolo o Paulo, pa mai sa mawhatia o ia I sa wanga, ti ngā ma upu whai e tangata. Sa whalepuipui ina, e o lava I le oti. Ai whai mai le whaamalosi al profeta. O mea uma foi ua tusia, na tusia ia, e awa o mai ai a te tātou, na ia tātou maua le whaamoe moe, e tupu mai ai le onsae, ma le wha mawhanawhana mai, o tusi, Roma suma 5 lon whai upe wha. Whamei olo iai foi, tatalo, I le tusi pa ia, e whai ma wha maalos, whaalo tutele mo I tātou, a o tātou whatai iai ma whaingatā. E ma whai ono tātou tatalo mo I lātou nei pei o le tatalo al perfeta o Isaia. Awa e te whewhe, awa a wā o te ia te oe, awa te whatepa te pāe, a wā o au o loa tua, o te whasosoani ia te oe, o te tau fia oe I lo 5 tamatau, o iai lea mi o tonu. Isaia whasu mai tasi o lon whai upa sifulu. O le tatalo ala apostolo o Paulo, na mumu wai le whaamoe moe tele. O le atua foi, e tupu mai iai le whaamoe moe. Ia whaatutumuina o tau e ia I le oli uma atua, ma le file mu.
Le pese fo ile al tatou tu spese. Te fia fai tauina ia le fai upu mua le pese lea. Ia mautu lo faa moe ia Yesu. Pe a pesi tele mai lea faa. A fe la fo ai. I pe au so. Lo faa moe ne i mao ta fea. Vaenga i tolu. Ole la ungon nei sapati. O talo sanga. E wha mumu ai le loto wha mangalo. Prayer ignites forgiveness. E se le taa ua foi, o le vaenga lon tolu o le tātou whiau. Mata o e na e a fia i se wha o ngā lima na whaia i se tasi a te oe. Na e langona ai le loto ita. Fia tau i masui, manisi lava tūlanga whapena. E whaingo fia eo na e wha mangalo atu i sau wō, na ia whaia ni tala le moni a te oe. Ma e wha mangalo i se tamā e wha sau wā. Pe wha mangalo se tangatanga oi na ia whasia o mātua. Ono i tātou o tangatanga sala. Ua whainga tā i lava ono tātou wha mangalo atu. E whaingo fia lava o no tātou whaaleo ina le whaamangalo. Ma whaasoa i le whaamangalo. Ai whainga tā o na whaatino ina. I le tusipa ia. E iai la tōu. Whamaisa iai le loto whaamangalo. E lu i tauina i fo i tātou i le nei tai au. Iosefa. O Iosefa na whaamangalo i o nauso. Na whaatauina o ia e whai mapolonga. Ato ne le se mfain fa pena pe yo le loto o Iosefa. Ke ne se limas fula alon fai upe luas fulu. Setefano. Na fa mangalo e Setefano ila ato na fetongia o ia ima. O na ole launga ina o le afionga le atua. Ama ya o tayoti. Na tatalo Setefano ile li. Lea li ie. Awa e te tui na atu le neyanga sala. Ia te ilatou. Mai wa umai a upu. O na moe ai le o ia. Ngā lue ngai fitu alon whai upe 5 leiva. Ma le 10. Au tau wai lo tātou ali o Yesu Keriso i lunga o le sātauro. Na ia whetalai atu. Lo utamai. Ia e whaamangalo atu ia te ilatou. A wā ua lātou le iloa, le mea ua lātou whaia. Āmene. Luka e 2 tolo alon whai upe 3 wha. O loo manino foi i le whetalainga Yesu. A wā a whai to te whaamangaloina, atu tangata ia lātou anga sala. E whaamangaloina foi o tō, e lo o tō tamā o i langi. Ai a whai to te le whaamangaloina, atu tangata ia lātou anga sala. E le whaamangaloina foi o tō, e lo o tō tamā. E lo o tō tamā, a o tō wanga sala. Māta i ono alon whai upe 5. I oe la ainga o le atua li tai au nei. O lo tātou wola whi whaamangaloae. E matua tā ua lava. I le avea ai o i tātou makerisiano. E ui ina whaingatā. Ina ua sawi nei le New Zealand lua fe se fulu. Sa tuu ia nai mea tō tina fo il whanua ma le whale fo sa whaingaluenga i Samoa. I se tase o uo ma mai lava, ia tuu iai wha atua tuanga, ia na te wa aia. Ai ina ua pe ama se lua tau sanga talu ona o inei. Ai so tae mai lo se tasi o matau e kalesia i siusenga. Whawai o lana ui atu i luma o matau whanua le i vai telefon. Whawai o lai wa tala umai lalo e le. Wa tala umai lalo e tangata ia le whale. Ia. E le mwhai o na... E le se langona fo ile fie o ia te oe pe a o me se tala whaapea. Na o lo wita. O le mea sa alu ai le malos
fia tausanga o e whaingaluenga, taimi nā I vai telefou, le ai mani fale, le popo fou sa tau whaatoa whanua I vai telefou, sa su e la se whanua o le mātou a inga. Ia, e le whaingo fia le whaatoa ina o whanua, ma whaalaunga tasi le lei, whaile whale, whaile whanua. Ia, o le me whaanoa noa ai, ia olo uso se tasi lava o le mātou a inga. Ia wo lava tala I lalo le whale, ele ai se whasota I mai atea. Sa o tatalo le muane lo lota. Whaamole mole, au mai le file mu o lawa fio. Ina ia mwhaiana o talia ngō fie ai le nei tala wo o mai. Lua tausanga, whaisi umi, wale isa mātou whasota inga eo, al mātou a inga atoa, wale fia. Ia ai te whaafitai le tua na Saunia le awala. Ia na toe malanga mai asi o usa lea mai Samoa ma whaato ese ma tangi. Ia e whaamangalo ia. E ui lava ina wa ave esea mea tō tino sa alu waile fia se leni. Ia e sa ufa ia ele sili atu tupe ma meo le neio langa. E sili le ia le whaamangalo. Ia o lou lava tino ma lou toto. E tau na I whaamangalo ina. Mo ise mea wa ia whaia. Atonu e tofu lava I tātou ma ti ngā ma whaafita uli tātou te whisa ngai o leo langa nei. Tātou te maua mea, tātou te maua o a mea uma o tupe. Aia tātou le maua le loto whaamangalo I o tātou a inga, I o tātou uso a tangata o tātou wō o whaia ni whaamtalanga ma ni mea whapenai I a te oe ma a uli tai au nei. Ua toe au maia le nei whe au, whaamangalo. Tatalo I le atua au maia le whaamangalo le file mui o tātou loto. Ina ia mwhai o na sa o loto le tātou tapua inga I le atua. O le tatalo nā te whaamumuina le loto whaamangalo. Mai pe aha maua I tātou le malusi anga lea mai le langi. Nā te suia o tātou loto. O na mawhai lea o na whaamamulu atu. O tātou ti ngā. Ai maua le loto whaamangalo. E ieiles upunga whaaperitania fo ilea. Let go and let God. Aua e te tāu fi mau. I o tātou ti ngā. Ai whaatanga le tua. I o tātou loto. O manatu e lua, mai le tuspa ia. O fola folanga I visosoani ni o tātou whaalangolango atu I le atua. Nā te au maia le alofa, e mawhai ai o no tātou maua le loto whaamangalo. Filipe wha alon whai upes fun mātolu. O te mawhai a mea umalawa, I le whaamaalose mai o ke riso I atea. Romas fun malua alon whai upe luas fun mātas. Aua le whaato I laloina oe I le leanga. A ia whaato I laloina le leanga. I le lelei. Tatalo mo le mana, tātou te loto whaamangalo ai. Tatalo fo'i mo le tangata, na whaati ngā I ate oe. O Yesu lava na whetalai. A o te whai atu wau I ate o tō. Ia o tō walolo whaatu, I e wa ita mai I ate o tō. Ia o tō whaamanuia, I e wa whetu mai I ate o tō. Ia o tō wanga lelei, I e wa ino mai I ate o tō. Ia o tō tatalo fo'i, mo e wa tuu ai fua mai, ma whaasaua mai I ate o tō. O le tatalo, e iailo na malo si anga le au soe le nei tai au. O le tatalo whai pia, na te whaamumuina suinga. O le mea lea, e tatau ai lava o na tātou le whaatala le tātou whesota inga ma le tātou tamau I le langi. Awa o le master ki, po le ki au tū lea, e mawhai ei o no tātou whaaua wina, ma tuli loa ina se soifuanga whaapa ia ina I lo tātou wali o Yesu Keriso. Vaenga muli muli. O talo sanga, e whaamumuina ai le loto I tas. Prayer ignites unity. Tā ua I ole
Vaenga muli o le tātou whiau. Wha vaenga o le tātou launga nei sa pati. Tatalo, whaamumu ina ai suinga. Tatalo, whaamumu wai le whaamui moe. Tatalo, maua i tātou le loto whaamangalo. Tatalo, whaamumu wai le loto i tas. Se tātou whaitau whaatasi mai le mau o le tātou vaenga muli, whaamuli mole. Au I lātou fōi e whātua I a te ao, ona la lātou upu, ne I a tāsi I lātou uma, whāpei o oe le tamā o I te toni I a te ao, o a fōi o I te toni I a te oe, ina I a tāsi I lātou I te toni I a te tā ua, na I a te tonu le Lalolagi, na e au wina mai a. Amen. O lo whamatala ina, I le tusi whaitau le nei, le pola inga le tupo e sekia I tangata o totoyo lona malo o Yuta. Ia pota umamai Yerusalema, mo le Sauniga o le Paseka. A wale taimi leo, lo whea ngai ia sa Yuta, ma whaingata ona o le malo Asuria. Pamai ui aina to aititi o totoyo o sa Yuta, ona ua to o tele ua whaa, ave wha tangata o tau wa Asuria. Al whanau naunga le tupo Asuria. O Esekia. Ia maua le maupoponga e tas. Whamai o lea na whaia I tangata uma o Sayuta, whai upa isfun malinua. Sai ai le a ao le atua I tangata, ma ua tasi ai o lātou loto, I le mana onga o le tupu. Whamai e ala I lea whatasinga. Nawa ai le to o tele o tangata na o mai Yerusalema mo le fitu aso. Nawa aia I lea Paseka, leo mai whaatasi o le nuu. Na wala awina Esekia lo na nuu, ia le na o le awai, a ia maua le loto e tasi. Tutu whaatasi, ia tā pena, ma sa uni I taimi le mautonu, e toi o sofai mai ai Asuria. A mea o lava I tātou wali o Yesu Keriso. Na tatalo foi o ia mole loto ngatasi o lona au soo e iai oe maa au ili tai au nei. Tinā ma Tamaita'i ai maise o tātou e kālesia. Amu ia se e kālesia. Amu ia ni Tinā ma Tamaita'i. Olo o tatalo le whaola mo I lātou ili tai au nei. Pamai au whai malanga atu le Tinā ma sian whanau to tolu mo Europa le malulu o le apo. Mai sa nofo tatalo ai le nei tamā ia saonga le mu ma tau nuu ma le manuia le malanga le Tinā ma le whanau. A olu mana I ai no lato le toi Failauga le vai aso I so ai. Awa ngai le tamae moe le apo, ha me sa le se moe. Na to tuli ane au tafolo na moenga. 5 minute me whape atu. Le tamapa I ai. Whaamole mole. Se e tausi. Ma si o mia le Tinā ma le whanau. Yo a awa lofa. I le lato whainga malanga. Amene. Ta oto atu e le se moe. Se 10 minute to e whailava fo le tatalo le tas. Le tamapa I ai. Whaamole mole. Se e tausia. Ma si o mia le Tinā ma le whanau I le lato whainga malanga. Hamai lei lava se toafi le mua le Tinā se 15 minute. To e whailava fo I le tatalo lava le tas. Le tamapa I ai. Whaamole mole. Se e tausi ma si o mia le Tinā ma le whanau. Yo a awa lofa I le lato whainga malanga. Amen. Na umalan tatalo lon tolu lea. Ai ona whaalongo ina loa se toafi le mua lona loto.
Muli ane, wa ia maua le walis. Sama, wa maliri umas ta whanau. Aina o au lea u whaasau ino. Ao ia le mautonu ma whinau. Ile tatalo ile po. Ma ile taimi tonu le ua ngoto maali ane ile wa asa malanga ile nei a inga. Na ia tu si ai ele tama ia upu whape nei. Whai mai, it is well with my soul. Tinā ma Tamaita'i I pori rua nei. Amu ia o tau, o loo tatalo le whaaola mo o tau I le tai au nei. Amu ia lo ainga o loo tatalo le whaaola mo o tau I le tai au nei. Amu ia foi tātou uma I le nei sapati. O loo tatalo le whaaola mo tātou I le tai au nei. Tolu lava vaenga tā ua. Ia manatua o le tatalo a Yesu. Ioanes fulmalfito alon fai upu mua e o luas fulmaleonu. Ile fai upu es fulmaltas. Ile tatalo a Yesu. Ina ia tasi o I lato fa peio I tā ua. Fai upu es fulmalfito. Ia e fa apa ia ina I lato I lau upomoni. Fai upe luas fulmalfa. Ina ia lato fa atasi maa I le mea o te iai. Tinā ma Tamaita'i. O le tatalo lea na fa amauina. Na afutoto ai no tātou alii o Yesu Keriso. I lea po. A olumana e ilo na fa asātau roina. Le tatalo ma le nau ta inga. Ma le loto talitonu ato otoa. Ele ia futoto ona o le fefe o loti. Po o korokota, le ai. Ele ia futoto ona o le pale tui tui. Ilona au, ma fao I yona a au. Ma le tau ilona I tu. Tinā ma Tamaita'i le nesa pati fa apele kālesia. E iei le pese tā ua lava I lo uloto. O te iloa tātou te māsani umai lava. We have come this far by faith. Ua tātou ho o mai le nei mamau o le ala. O na ulo tātou tatonuina. Le Keriso lea. O uso a Tinā I le tala le lei. Nā futoto le alo le atua. A o ia tatalo I lea pō. Pe tua mania le ngaluenga. Lea o le atu uina I lona au soo. O oe maau. Soo o Keriso I le tai au nei. Mata e moni. O I tātou o pae maauli. Pe tau solo musa ia tātou. Le whaavevesi o le ngaluenga. O le mea tonu le nā futoto ai le whaaola. Na o lava I toi taimi o Keriso. O fe ese a I lava loto. O lona au soo. Lau tamae. Au maia I lo loto. E ui ina ese uma tinā o porirua. E ala I lo lato wa o ina. Lato tupuanga, lo lato tamau ainga, ma isi lava mea a ia tasi, ia ti nae mamanuia le ngaluenga le atua. Lo tamae, faa mole, mole maa losi o le soifuanga tatalo, ale matanga luenga o Tinā ma Tamaita'i. Ia e faa pa ia ina I lato, I laua fionga o le tuspa ia. Tele Tinā ma Tamaita'i e le fia su e le sona, po le tuspa ia. O le upumoni. O le tele o lo tātou I loa o le fionga le atua. O le tele fo ele nā o lo tātou mana o mio Yesu. I o tātou loto e ala I le tatalo. Tinā, o le toi manatu le nei.
E le o se mea whaalea o ngā lo tātou tautinga I le ali. Lo o tamai, au maia le mauti noanga I lo uloto, le mafutanga lea. Ai o te le I alu I Kalivario. Ai o te le I paleina le pale I lo ulu. Ma whao I lo I tū. Ma le tau I lo I tū. Au maia, le mauti noanga I lo uloto. O I la tau umanei, pe a o I le aso, o te toe sauai. O le ao mātou whaatasi ai, I le ola I whaavavau. O le mea lea, e mana o mia I lava e so o ke wiso, o na tatalo, mo le lotonga tasi, e na ia tasi I tātou I le alofa tu noa. Ma le alofa muti muti vale, e tu whaatasi ai I tātou, ia mawhai o na aapa atua, e whaasoa atu le tala lele. O te talitonu, o le lotonga tasi, o le ki lea, e apa atuai le lalolagi mo ke wiso. A tonu e iai lava I au tātou whaese ese a inga. Peitai, ai loa e le lalolagi matangata, o I tātou ua tasi I a ke wiso, ma alofa moni le tasi le tasi. O le ai suinga tele, I la tātou mo le mawatu. Tātou tatalo, ia maua lea maupoponga, o na matua I tāua lava. O se e kāle sia tatalo, o se e kāle sia e alolofa. Tatalo, e whaia ma le wha maoni, e nate wha mumuina le au whaatasi. Mo le mai foi le apostolo Paulo, e feso e whaalon whai upe tolu. Ia tau mawhai e o tau o na tā ofi o le lotonga tasi, I noa tanga o le file mu. Ale ai se tatalo o tangata anga sala pe o tātou. O le awhai ngō fie lava, o na wha so soina, ma whaatupu ina ai fe vai inga, I le tele o mea I tutonu o le kālesia. Pe o awala o lo whaiai tapua inga, o I tu a inga musika, o ta ita inga I ngā luenga tina maisi lava me tele. I oe le e kālesia e maise na matanga luenga tina ma Tamaita'i. O le tatalo, e iailo na malo si angasili. O le tatalo whai pēr, na te whaamumu ina ai suinga. Whaamumu ai le whaamoe moe. Whaamumu ai le loto e tas. Whaapea I fo'i ma le loto whaamangalo I o tātou o langa. Ai maise tutonu o lana I kālesia. Pe ole a e tatalo ea I le taiao ne, mo lea whaamoe moe. O le loto ngatas, ma le loto whaamangalo I lowo langa. Pe e te nau ea e tau tino atu, ma whaia se whaafounga I lo so tanga, I aso ta itasi ma lo atua. Pe e te manao e whaatanga le atua, e whaamumuina suinga I ate oe. Ona o le swafa Yesu. Amen. Tau lava ina ia whaamanuia le atua, a o lufilufiina Faletua por tātou tofi le nei sāpati, se whi au mātanga o fie ua ia au maia mo tātou I le aso. Mai o te wala au atu, tu lai mai ala whaina nei Sauniga I la vi inga I lua se lau, valu se funu ma le wha. Lua se lau valu wha le vi inga, tātou tu lai, ma whai uinai le nei Sauniga.
tali pea, malo mātou ono sae. Wā lawa ti ngā, o lu i tau, o whaafi tā uli o le nei o langa. Awa iai lo mātou mauti noanga ma le wha moe moe wa umana e tā pena ina, o le langi ma le ola lea e whaavavau. Mātou te toi whaatasi ai, le atua. Mātou te whaafitai, nei whe au mātanga o fie, Sauniga ma tā pena ina. Whaamumu o mātou o langa tatalo. Ina ia whaapea o na ave i mātou o mālama lama o le māsima o le lalolagi o lo o mata mai. Avea le nei whe au o se suinga i o lātou finangalo mo mātou loto. Nei o mātou maua le loto whaamangalo. Iai ni suinga i o mātou o langa. Mātou maua le loto e tasi. Ai maise o le wha moe moe. O le langi ma le ola lea wa e Sauniga mo i mātou. Whaamanuia lau fio i tapua inga lo nuu le nei tae au. Whaafitai tele i lo whaafonga ina, ma lo whaatasi mai le mātou tapua inga. O na o Jesu lo mātou ali i ma lo mātou whaola. Amen.